Құрметті достар, 25 тамыз күні Нұр-Сұлтан қаласының Риксас қонақ үйінде жылдың ең елеулі әрі көптен күткен фестивалі Гавайи стилінде өтетін Бөпе Фейер Нұр-Сұлтан 2019 өз есігін айқара ашпақ. Шара барысында сіз түрлі ойындар мен шеберлік сабақтарына қатысып, көтеріңкі көңіл-күй, күлкі мен шаттық аралына сапар шегесіз. 25 тамыз күні Нұр-Сұлтан қаласының Риксас қонақ үйінде біз сіздерді күтеміз. Кіру тегін.